Madzulo bwino ndipo ndi nthawi ya Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Chawez Banda koma poyamba nayi mitu yake. Katemera wa COVID ayamba kugawidwa mzipatala sabata yabawa. Ndalama zimene sizidagwiritsidwe ntchito pa chikondwerero cha ufulu wa dziko lino zibwezedwa ku boma. Ndipo mu nkhani zina mnyamata wina m'boma la Mzimba wapanga magetsi. Tili ndi izi ndi zina zambiri tiyentikale limodzi. Boma liyamba kugawa katemera wa AstraZeneca mzipatala zake zikulu sabata yamawa. Yatsimikiza izi ndi nduna yachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Chris Kalamula Kanyasho. Ntchitoyi iyamba katemera okwana 192,000 atafika mdziko muno kudzera ku bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Loweruka masana ndipo Blessings Mpikanjira ali ndi ripoti ili. Malingana ndi wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Chris Kalamula Kanyasho, dziko la Malawi likuyembekezera kulandira katemera wina okwana 120,000 wa AstraZeneca kuchokera mdziko la United Kingdom m'masabata awiri akubwerawa. Iye wati anthu ogwira ntchito zachipatala, anthu achikulire komanso anthu amene ali ndi mavuto osiyanasiyana ndi amene akhale oyamba kulandira katemerayo. Ndunayi yati katemerayu akhala akupita mzipatala za boma zosiyanasiyana posachedwapa. Ntchito yobaya ikhote yayambika. Ndiyeno ngati ine wachiwiri wa nduna za umoyo muno Malawi ndikupempha Malawi onse kumene muli ngati mukundimva chonde pitani mukabayise vaccine iyo kuti muteteze umoyo wanu. Ngati munabayisa first vaccine mupitenso mukabayisenso wina wachiwiri. Mmodzi mwa akuluakulu ku European Union a Ivo Hoefkens ati katemerayu athandizira Malawi ochuluka popewa matenda a COVID-19. Pakali pano anthu 382,000 ndi omwe analandira katemera mdziko lino ndipo anthu 1,439 amwalira kamba ka matenda a COVID-19. Nduna ya zamdziko Richard Chimwendo Banda yati ndalama zimene sizidagwiritsidwe ntchito pokonzekera mwambo wokumbukira tsiku limene dziko lino linalandira ufulu adzibwenza ku bank account ya boma. Abanda amene analinso wa pampando wa gulu lomwe limayendetsa mwambowu anena izi pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe pamene ena amafunsa mafunso pa zamene ndalamazi zidagwiritsidwe ntchito. Rebecca Chimjeka walemba ripoti limene wawerenga ndi Mande Pondani. Malingana ndi Chimwendo Banda, ndalama zokwana 87 million kwacha ndi zomwe zinagwiritsidwa ntchito kusiyana ndi 243 million kwacha imene inakonzedwa poyamba. Chimwendo ati pakadali pano boma lapulumutsa ndalama zokwana 156 million kwacha imene itabwezedwe kwa akaunti number 1 ya boma. Banda ati ndalamazi sizinayikidwe kwa akaunti ya munthu monga mmene anthu ena akunenera koma akaunti ya boma. Mkumano waononga ndalama zokwana 87,086,000 kwacha osati 243 million kwacha yonse kapena 238 million imene kukambidwa ndi anthu ena. Pamkumanova panali zinthu zina zimene tinayamba kale kuzigwiritsa ntchito zimene sitinakatha kuzibweza pakuti kusinthako kunasinthidwa kuti angotsala masiku awiri. Pachifukwa ichi zinthu zina monga ngati nsalu zochikwemwerechi, mabana, zipewa, ma-t-shirt zinali zitagulidwa kale zimene sizinakatha kuti tizisinthe. Mwambo wosangalira tsiku la ufulu wodzilamulira chaka chino unakumbukiridwa ndi mapemphero amene anachitika mu mzinda wa Lilongwe ndipo kunapita mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Bungwe la Institute for Development Policy layamikira boma povomereza bilu imene ithandiza nyumba ya malamulo kuyima payokha pakagwiridwe ntchito kake mdziko muno. Mkulu wa bungweli Dr. Elia Zulu wati bilu iyi ithandiza nyumba ya malamulo kugwira ntchito zake mopindulira nzika za dziko lino. Mlandu wa yemwe anali mkulu woona za ndondomeko ya chuma cha boma apomphwiyo ndi amza Malinga ndi mkulu wa AFIDEP Elia Zulu, biro yopereka mphamvu ku nyumba ya malamulo kugwira ntchito zake payokha ithandiza kukweza ntchito za nyumbayi. Iye wati bungwe la AFIDEP linatengapo mbali pophunzitsa anthu kufunika kwa biroyi. Sipikala wa nyumba ya malamulo Catherine Gotani Hara
wati kuyambira mchaka cha 2017 bungwe la afidep lakhala likuthandiza nyumba ya malamulo mmene ingagwirire ntchito mokomera nzika za dziko lino. hara wati izi zithandizira nyumba ya malamulo kuziyimira pa yokha pakagwiridwe kake ka ntchito komanso kupanga malamulo okomera Amalawi. Bungwe la Malawi Law Society lati lili ndi nkhawa ndi kuchedwa kwa mlandu umene apomphwiyo ndi anthu ena akuganiziridwa kuti anazembetsa ndalama za boma. Mtsogoleri wa bungweli a Patrick Mpaka wati izi zimachititsa kuti anthu osatsata malamulo adzipeza zifukwa zopitirizira kuchita izi. Mawu a bungweli adza mkulu woona za bwalo la milandu a Gladys Gondwe atanena kuti mlanduwu sanaupezerebe oweruza malinga ndi kuchoka kwa Esme Chombo amene amazenga mlanduwu mzaka zisanu ndi chimodzi zapitazi. Achombo anasankhidwa kukhala kazembe wa dziko lino ku America. The Gracious Mana walemba ripoti limene akuwerenga ndi Blessings Mpinganjira. mlandu wa yemwe anali mkulu woona za ndondomeko ya chuma cha boma apomphwiyo ndi amzawo ena 18 unayamba mchaka cha 2015. anthuwa akuwaganizira kuti anaba ndalama zokwana 2.4 biliyoni kwacha za boma. Aweruza milandu a Esme Chombo akhala akuyendetsa mlanduwu kufikira mwezi wa Juni chaka chino. Iwo ausiya mlanduwu chifukwa apoma pa ntchito, ndipo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera awasankha Chombo kuti akhale kazembe wa dziko lino kumayiko akunja. A Gladys Gondwe auza Times kuti akhoti sanapezebe oweruza milandu wina kuti atenge mlanduwu. Iwo ati mwina izi zitha kuchitika kumapeto a Sabata lamawa. Mlanduwu watenga zaka zopitirira zisanu. Mnyamata wina amene dzina lake ndi Koledi Mkosi ochokera m'mudzi mwa Bondera Nyirenda kwa mfumu yaikulu Kampingo Siwande m'boma la Mzimba wapanga chipangizo chopangira mphamvu za magetsi zapakati pa 250 komanso 300 volts imene akuigawa mnyumba zina kwa anthu. Malo opangira magetsiwa amene akuwatcha Kasangazi Hydropower akupanga magetsi kuchokera ku mphamvu ya kuthamanga kwa madzi ochokera mu damu kapena kuti mtsinje imene analikumba mu mtsinje wa Kasangazi. Sam Kalimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ankosi omwe nyumba yawo mbali ina idagwidwa ndi moto kamba ka mphamvu ya magetsi amagwiritsa ntchito mota ya chigayo popanga magetsi yomwe anayika ku mtsinje, ndipo iwo anali ndi okondwa kuna kuti pano akupereka magetsi ku nyumba zokwana 28. komano Ankosi anena kuti ali ndi kuthekera kopanga magetsi ochuluka ndi kulumikiza nyumba zopitirira 900. malo amene wawawa ndi amene pakupangidwa magetsi makamaka mavoti okwana pakati pa 250 ndi 300, ndipo akupereka moto ku nyumba pafupifupi 28 dera lino. Iwo kenaka anapempha boma komanso akufuna kwabwino kunena kuti awathandize maphunziro ndi chonga china kuti atukule bwino ntchito zopanga magetsi ku derali. Mapolo abwino tilibe komanso malo abwino kuti pakhazikisidwe magetsi pazifikira magetsi kanyumba kuti pazifikira magetsi palibe, komanso mtaona mawaya ndang'ono kwambiri ngakhale kamera siujambula siwooneka, koma patakhala wina akati atithandiza ndi mawaya akulu zikhoza kutithandiza. Magetsi omwe akupanga Nkosi akuperekanso ku sukulu ya primary ya Kasangazi, ndipo malingana ndi mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Chanduwire Chavinga ophunzira a 78 akuphunzira ndi usiku omwe kamba ka magetsi. Komano nduna yoona za mphamvu za magetsi a Newton Kambala omwe anakayendera malowa anati malo a Kasangazi wopangira magetsi akupanga magetsi okwana 30 kilowatts. Akambala anena kuti boma lili ndi mapulani otukula anthu omwe akupanga magetsi kumadera makamaka ndi cholinga chona kuti mdziko muno mukhale magetsi posawerengera a Eskom okha. Ntchito imene ndiyongofunika mabungwe ndi boma atithandizirepo. Ndi chinthu chabwino kwambiri kuona anthu am'midzi akukhala ndi chidwi chotere, koma ife aboma tikuyenera kuchitapo kanthu. Tilikale ndi maprogramu amene tikupanga kuti tikhale ndi mini hydro
muno Malawi ochulukirapo. Pakadali pano ntchito yopanga malo opangira magetsi ya ndalama zokwana 200 miliyoni kwacha ya mchezi boma la Nkhata Bay inayima kamba kavuto la ndalama. Mkulu wa ntchitoyi Hastings Mkandavire anapempha kambala kuona kuti athandize anthu kuderali pomalizitsa ntchitoyi, ponena kuti ndi kuthekera kolumikiza magetsi nyumba zokwana 240, sukulu za primary zitatu komanso chigayo. Kuti timalize ntchitoyi ndalama zitha kukhala kapena ngati 100 miliyoni kudusiraponso, koma zomwe tapezapo tangopezapo 20 miliyoni yokha yomwe tagwiritsa ntchito kumanga chidamu ichichi, kumanga canal, fobe tanki, kuyika mapaipi ndi power house. Dziko la Malawi akuti ndi anthu 11 pa 100 aliwonse omwe ndi olumikizidwa ku magetsi a Eskom, ndipo anthu 18 pa 100 aliwonse ali ndi magetsi oyendera mphamvu ya dzuwa. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa kanema wa Times. Tibweranso zikangotha izi. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Takulandiraniso ku nkhani zathu. Akuluakulu a zamaphunziro kumpoto kwa boma la Mzimba adzudzula mchitidwe wotuma ana a sukulu kuchita maganyu kuminda ngati njira imodzi yosakira ndalama za sukulu. Izi ati ndi kugwiritsa ntchito ana ntchito zolemetsa umene ndi mlandu. Mkulu wa zamaphunziro kumpoto kwa boma la Mzimba Ernest Chira wati khalidweli lakhala likuchitika mu sukulu zambiri mdziko muno. Samkalimira ali ndi zambiri. Achirwa anapereka chenjezoli phungu wa nyumba malamulo kumpoto kwa boma la Mzimba Ayemeya Chihana atabwera poyera ndi kudandaula kunena kuti sukulu zambiri makamaka zomwe zili kumadera akumidzi zimatuma ana kukachita maganyu kuti apeze ndalama za sukulu. Achirwa anena kuti ndi zovomerezeka ana kugwira ntchito pa sukulu ngati kukonza, kuwolopa komanso kusamalira sukulu yawo, ntchito zomwe akuti ndi zing'ono-zing'ono osati kukalima kapena ntchito zina zolemetsa zomwe zimachitika kudera kwawo. Iwo anena kuti sukulu zipeze njira zina zopezera ndalama ngati pokambirana ndi makolo osati kugwiritsa ntchito ganyu ana a sukulu.
tikukanga tikuwateteza kuti asachite extend mwina asapyole muyezo kuti mwina athe kugwisa ntchito mwana kuti mwina agwire ngati kaganyu for the sake of mwina munjira yoti apeze ndrama yoti ithandizire school. For example, kuti agwise ntchito mwana kuti ati pange ganyu tigule mipira yosewera ainuyo ana school zimene zozo si zabwino zoti azigwisa ntchito ana kuti azichita rezi ndalama zoti mwina azigwira ntchito za pasukulu. Ndiye tikungakhala tikuwateteza kuti asachite zimenezi. Pakadali pano achihana apereka uniform kwa ana omwe ndi ovutika okwana 2000 komanso mipira ngati njira imodzi yothetsera vutoli. Achihana omwe anapita ndi akazi awo ndipo anavala uniform ya sukulu ya primary ya Nkhani anati maphunziro ndiwo maziko achitukuko ndipo anati ngati ophunzira azichita ganyu ndi kuti ziziwasokoneza maphunziro awo ndi kusachita bwino mkalasi. Usogoleri umakhala bwino ukakhala ndi kuya kwa maphunziro. Ndi maphunziro akakhala ku primary amakuthandiza zinthu zina zake, akakhala ku secondary amakuthandizanso pena pake. Koma tikapitisa ana utaphunzire ma science subjects awo amakhalanso ozindikira zinthu zina zimene zoperewereka kama industries kama research za zinthu kafufuza kwa ziko kuti tingayende bwanji. Umakufuna kuti ukhaleko ndi maphunziro akuya ndizothandiza kwambiri kuti mtundu ukhale wophunzira. Achihana aperekanso ambulance kudayali kuti izithandiza kunyamula ana akadwala mwaulere kupita ku zipatala zomwe zili pafupi ndi sukulu zawo. Akuluakulu ku nduna wa zachilengedwe alengeza kuti pali ndondomeko yakuti boma likolole mitengo imene yatenga malo okwana 32.4 hectares mphiri la Zomba. Mkulu wa zankhalango mu ndunawu Dr. Clement Chilima wati iwo aganiza zokolola mitengoyi ndi cholinga chofuna kudzala ina. Mtolankhani wathu Jason Malowa walemba ripoti limene wawerenga ndi Elvis Hoahoa. Achilima ati ntchitoyi imene imayembekezeka kuyamba mwezi wa April yachedwa akamba kakuti amafuna ntchitoyi igwirike mwaukadaulo. Iwo anaonjezera kuti sakolola mitengo yonse koma kuti asiya ina yachilengedwe monga mmene malamulo amanenera kamba kuti mitengo isimayenera kudulidwa mwachisawawa. Yosa mitengo ya paini yomwe yakhwima inadzalidwa yambiri ma 1940 chakuti yafikano poti yakalamba nthawi yake yoti ikololedwe. Koma cholinga nchoti tikaichotsa imene tidzalepo mitengo kapena tilole mitengo yachilengedwe yomwe imakhala yokongola kuposa paini komanso simakhala anthu samakhala nayo chidwi kuti abe ngati mmene zikuchitika panopo ikumabidwa kwambiri mitengo ya paini ndifuna kuti ichoke koma malo mmenemo kufunika mitengo yoti yotha kusamala zachilengedwe. Mawu ake mkulu woyang'anira damu la Mulunguzi ku bungwe la Southern Region Motor Board Henderson Wanyemba wati iwo aonetsetsa kuti damuli likhale lotetezeka. Ntchito imene ifeyo ngati ya bungwe la madzi la Southern Region Motor Board tili patsogolo nawo kuyang'ana una kuti kodi nkhani imene ikunenedwa yoti yodula mitengo kapena kukolola kwa mitengo ifeyo titenga gawo lonena kuti one nchone kuti mitengo tayilola kuti itengedwe makamaka pachifukwa chonena kuti mitengoyo yafika pamuyeso kuti idulidwe komanso tikuonetsetsa onena kuti mitengoyo ikanguti yadulidwa ndikuti ife tidzala nawo mitengo imene imasunga madzi. Phiri la Zomba lili ndi malo okwanira 5,164.4 hectares momwe mmadzalidwa mitengo. Bungwe la Southern Region Water Board libwezeretsa mitengo pa malo okwanira 13.5 hectares pamene hotel ya Sunbird ya Kuchawe Inn ibwezeretsa pafupifupi 9 hectares ndipo undunawo ubwezeretsa mbali ina yotsalayo. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisa dasiyane nainso mitu yake. Katemera wa COVID ayamba kugawidwa mzipatala sabata ya mawa. Ndalama zimene sizidagwiritsidwe ntchito pa chikondwerero cha ufulu wa dziko lino adzibwenza kuboma. Mu nkhani zina mnyamata wina mboma la Mzimba wapanga magetsi. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa Sambala Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muthe kudziteteza COVID-19. Mwana ndine Chawezi Banda, tsiku labwino.